Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no kuv rov los nrog peb tham txog tus kab mob 19 uas li thaum ob peb hnub ntawd kuv twb los tham tus kab mob 19 no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tab sis ob peb hnub no kuv muaj hauj lwm tsis khoom thiab kuv tsis los nrog tham rau sawv daws hnov. Hnub no kuv tshaj tawm cov lus ntawm no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ib txhia kuj mloog li xov xwm teb chaws los yog xov xwm ntiaj teb luag lwm haiv neeg kuj paub lawm, tab sis qhov no kuv tsuas yog xa rau cov tsis paub lus lwm haiv neeg los yog tsis paub txog xov xwm teb chaws. Ua li ntawm tus kab mob 19 no rau peb lub teb chaws Nyab Laj txog hnub no nws sib kis tau tshaj lawm 1020 ntau tus. Ua li sawv daws yuav tsum ceev faj tam sim no kis mob ceev kawg thiab txaus ntshai kawg lawm. Ua li tau ob peb hnub no kuv kuj txhawj xeeb txog cov lus kuv tshaj tawm hais tias cov tib neeg Suav lawv khiav tuaj mus nyob rau cov zej zog toj siab los yog hav zoov hav tsuag nyob rau peb teb chaws los yog cov teb chaws sib puas ciam rau teb chaws Suav puav leej muaj tib neeg Suav khiav tuaj mus nyob. Ua li teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj los Kas Pus Tsias, cov teb chaws me nyob sib puas ciam Suav no. Kuv cov lus no kuv tsis yog tshaj tawm rau peb teb chaws no los yog kuv neej kuv tsav kuv kwv kuv tij xwb, kuv tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob qab ntuj los yog cov kwv tij neej tsa nyob rau cov teb chaws sib puas ciam Suav teb no yuav tsum ceev faj. Cov tib neeg Suav no lawv tuaj nyob rau zej zog ib txhia yog twb kis mob lawm li khiav tuaj, ib txhia tsis tau kis mob lawv ntshai lawv khiav tuaj. Ua li tub ceev xwm thiab tub rog los kuj ntes tau cov tuaj mus nyob rau nroog thiab nyob rau cov teb chaws, cov zej zog uas loj lawm xwb, tej zej zog me los yog tej nyob hav zoov hav tsuag nyob twj cuab tsis tau paub tsis tau pom. Yog ntsib cov tib neeg Suav no yuav tsum zam kev los yog yuav tsum hais qhia rau cov tub ua hauj lwm rau zej zog thiab teb chaws kom sawv daws nrog soj ntsuam thiab coj noog tseeb noog cuav kom seb tus neeg yog nyob qhov twg tuaj ua li cas ua. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, sawv daws yuav tsum txuag thiab nrog sib pab maj txhob tuam yim rau tus kab mob 19 no. Yog hmoov tsis zoo leej twg raug tus kab mob 19 no lawm, yog ib qho txaus ntshai thiab txaus tu siab heev. Qhov ntshai ua li leej twg kuj paub lawm, tab sis qhov tu siab muaj ib txhia tsis tau paub vim raug tus kab mob 19 no lawm. Luag nom hau los yog cov tub kws tshuaj, luag yuav tsis kheev koj mus saib mus xyuas ua ntej koj tus txheeb tus ze los yog tus niam tus txiv los yog me tub me nyuam es yuav tau ncaim lub ntiaj teb no mus. Koj yuav tsis mus pom ib zaug, tsis mus paub, tsis mus hnov ib zaug. Nws yog ib qho txaus tu siab kawg, yog tseem yuav xav coj los ua kev dab kev qhuas li peb Hmoob thiab ces yog ib qho yuav mob siab tshaj. Ua li ib txhia paub lawm tab sis ib txhia tsis tau paub. Ntawm no kuv tsuas yog piav los rau cov tsis tau paub xwb. Yog leej twg ho paub thiab pom thiab hnov kuv cov lus no lawm no los sawv daws kuj tsis txhob hais tias kuv yuav los tham tej no rau sawv daws, vim peb Hmoob ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov laus tsis kawm ntaub kawm ntawv, tsis paub lus, tsis hnov xov xwm rau ntiaj teb. Ua li kuv ua tsaug rau tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, sawv daws puav leej siv zog sib pab koom tes los txuag tus kab mob 19 no kom txog hnub ntiaj teb nrhiav tau tus tshuaj coj los kho, peb sawv daws thiaj li ua lub neej sov siab. Tom qab no kuv tsuas ncau lus tsuas los txog li no xwb, lwm hnub los yog lwm lub sij hawm kuv mam rov los ntsib nej dua. Yog nej tsoom saib tsoom mloog nej tau hnov thiab pom kuv cov lus no, nej pab nias tes txhawb nqa kuv.